Mae'r aelodau wedi ei ethol. Be sy'n digwydd nawr? Yn y cyfarfod cyntaf, mae'r aelodau'n dewis Llywydd. Mae'r Llywydd yn cadeirio dadleuon, rheoli busnes ac yn aros yn wleidyddol diduedd. Byddant hefyd yn penodi Dirprwy Lywydd o plaid wleidyddol gwahanol. Nesaf, byddwn nhw'n cadeirio cyfarfod i ethol Prif Weinidog Cymru, y person sy'n arwain Llywodraeth Cymru. Rhaid i hyn digwydd o fewn 28 diwrnod i'r etholiad. Dyma sut mae'n gweithio. Mae'r Llywydd yn gofyn am enwebiadau. Gall unrhyw AS rhoi enw ymlaen, yn gynnwys ei hunain. Os dim ond un enwebiad sydd, nhw sy'n cael ei ddewis, syml. Os mae mwy nag un, mae rhaid i'r AS-au bleidleisio eto, a'r un sy'n fwyaf o bleidleisiau sy'n ennill, syml. Gyda mwy na 2 ymgeisydd, mae'n broses knock-out. Mae'r ymgeisydd a'r sgôr isaf yn cael ei dynnu allan ym mob rawnd, nes bod gan rhywun fwy o bleidleisiau na pawb arall gyda'i gilydd. Unwaith mae person yn cael ei cytuno, maent yn cael ei penodi'n swyddogol gan y brenin, ac yna maent yn ffurfio Llywodraeth Cymru. Dyma sut mae democratiaeth yn gweithio yng Nghymru.